Kada bi me pitali... Lutko, daj 2 pive i pljeskavica! Ne mogu hvat novčanik iz hlača, vidite ovo. Opala, opala! Shall we begin? Jedan, dva, tri, četiri, pet, gotovan si bila djet. Od milion žena, samo to mi treba, da se zaljubim baš u tebe. Petak, 1.15. Sreo sam svoju ljubav prije par sati i bio kratko snimat, zato idu ove pičko-pačaničke pjesme sad. Saznao neke informacije vezane, kako je moglo biti, kako nije. Jebem ti u pleme. Uglavnom, ovo nije bitno. Važno da se Alen se vraća danas. Ništa radiš, tako? Treba je zakon u gore da nas snima. Nisam dao. Nemo što ona? Nije. Wow, wow, wow. Zumira! Onda zastup. Ne znam sam skočio, potencijalna energija i ti guraju. Potencijalna energija. Ide kinetička Amperi. Ali znaš šta je sad preokret? Što je ono namjerno uradio? Nema oča prema košu, nema. Subota 9.35. Jedna standardna nauč cuganja. Uno. Ubjedljivo sam najjači urveć. My name is Alen, follow me on my Instagram profile. Aj, bjaši. Dio dijelo. Evo. Sanjo je u snu da je na svadbi. Čekaj, čovjek nije bio... Brat časti, jel tako da večeras ja ne nosim novčanik. Večeras je moja noć. Jel časti tigar? Jel moram cenzuru staviti? Vidi, ta sam prst povrijedio, on ju sa koju košuli, tako da ništa ne trošim večeras para. Kakve veze imaš da si ti prst povrijedio? Ima veze, ja sam povrijeđen večeras. Ja sam na moru sjebo. Ja sam prstom plaća. Ne mogu hvat novčanik iz hlača, vidite ovo. Da imam povred, što je povreda? Na stol se povrijedio, vidiš. Znaš oko je. Duboka rana, boga. Prva faza noći je zagrijavanje. U Splitu standardno. Iz Age je dimljeno, to ću da pomoći. Dimljena. Sastoji se od sušenog švedskog muflona. Ne kvisi. Sušeni švedski muflon vam je ovo ovdje. Ovo ovdje. Ovo crno je vrat od australijskog skočimiša. A tijesto, čega je pravljeno tijesto? Tijesto, nabavlja se brašno iz Egipta. Nije to, tamo u pustinji imaju te žitarce. Adba, pusti da mi sjeva. Ti svako je javio se, čao! Aj, evo.
Lutko, daj 2 pive i pljeskavica! Opet nema komentara. I kad popiješ nisi baš za snimanje. Ma nisam, brate, ne mogu ga popiti. Pojedi ovo jedan kolač, ovo neka, ovo je me pitali. Drevna baklava. Pojedi gorabio. Drevna baklava od... Kada bi me pitali. Ali te jebo ko navijaš. Hej, s tobom bi. Hej, s tobom bi. Gospodinaca Lukas. S tobom bi. Neke djevojčice su slavile rođendan. Bilo je super. Čekaj, pustim gangster shit. Ide standardni put ka taksiju. A snim pa sa stylinga, molim. Čekaj, styling broj 1. Corporate style. Corporate entrepreneurship style. Poduzetnik od glave do pete. Drugi stil. Yes. Au, latino lover od glave do pete. Hajde latino, hajde, pokaži, hajde. Opala. Treći stil, biker, dođi mam. Neću ti salsa, ti si jeben frajer, ti si biker, jebi ga, vlad. Pa ne znam, imaju. Aj samo, reci kako je bliže. I ovaj ljetni stil, pošto još ga imamo. Kalendarski, još ljeto. Argalini, hajde. Rontal Combat je, idemo. Maček, da ti najavi gdje mi, standardna destinacija koja je? Sloga, hajde samo da pokomati. Hajde. Idem sam. Kogoš na Paradiću? Kogoš na Paradiću? Brate. Ma sve od tebe, jebem ti. Sve od mene, brate. On je ako prekorače s duplim Štokholma, nije od mene. Ej! Hajde, zauzmite na mjesto! Ej! We will come very soon, eh? Woo! Ljudi, ovo vam je završetak subote. Imam sat, ću znam koliko je sati. Sad ću vam je 4:25. Aja! Šutim! Pljeskavica! Na kojem boku spavaš? Pomislim! Ovdje je bratov auto stajao nekad u maju, on se pokvario. Šta mu je bilo? To sad? Aj stani ovdje kad to pričaš, molim te. Da se vidu ti kamera. Evo, aj sad s tim. Dobro veče! Onda sam krenuo jedan dan, idem po nečakinju sa klavira. Jel ne Čakinja u Čakiju stvari? Po nečakinju. Ovdje polako stajem u leru, bila je guža, ubacio prvu, ono puštam kvačilo, krećem, taka. Nešto je bilo u autu i šta da radim? Ajmo pojest nešto. Sve vidi, sve zna, nije Bog. A nije Sarač. Alen čajva. Zajedno smo rasli grade, ja i ti. Isto kao nebo, ono nam sti. Subota večer završava na socijalnom kod Poša Komerca. Ovdje se putevi razilaze. Munđa, Sanjo, Tahir, Kroner ide lijevo, a mi desno. Što on ide lijevo? Zato što je idiot. Ja, ružno. Dobro, jes ružno, on je moj prijatelj i izvin. A ja, moj prijatelj, sa kovida ću snima. Idemo, i ti ideš isto tako, idemo desno, odnosno pravo. Desno, pravo. Nemo da si spavao kod Munđeta danas. I snimi ovo, molim te, snimi ovo. Poljubi ga jebem!